хӀукму гьабун букӀана районалъул имамги ва цоги росдал имамзабиги данделъун, хвел букъулелъул гьаризе кколел адабазул, кьезе кколеб садакъаялъул, амма кинабго кколеб буго гӀаксалда, руччабазе бокьухъен пакеталги кьун, бокьилаани гьелъул хӀакъалъулъ бицине. Гьанже пакетал модал ругел заман буго, пакет кьечӀунан чи барщула, пакет кьунилан абун хӀинкъизе ккараб жо гьечӀогури гьеб. Руччабазеги рокьула пакетал, бихьиназеги рокьула пакетал, рокъов щвелалде жаниб кӀиго нух ваккула бихьинчи кодоб бугеб пакеталде. Гьеб лъие бокьулареб? Цинги бертадасаги гьеб кьола, цинги сапаралдасаги гьобол-гьудуласги гьеб кьола, цинги хвел-гӀел ккараб бакӀалдасаги гьеб кьола, цинги гьеб жо буго Аллагьасе гӀоло кьунани бегьулеб, гӀадамазе гӀоло кьунани малъулареб. Нилъедаса ин гурого, я нилъее кириде унареб, я хварасе цинги капараталъе унареб жо ккола. Амма гьеб жо буго батӀа бахъизе лъалеб. Доб кьолеб малги букӀине ккола хварасда хадуб, хварасда ругел хӀукъукъазул иргаялда. ТӀоцебе гъосул как бецӀизе ккола кафараталдалъун, кӀал бецӀизе ккола мудаздалъун, цинги гъосул налъи хӀакъ тӀубазе ккола, чияр хӀакъ, гьел чагӀаздаса хӀалаллъи гьаризе ккола, тӀаса лъугьинаризе ккола, хадубги гъосда хӀаж-гӀумра батани, гьебги борхизе гӀарац батӀалъизе ккола. Гьанже гъоркьа хутӀаралъул одна треть васияталъе бахъизе ккола гъос бихьизабураб бакӀалде. Гьелдасан гъоркьа хутӀаралъун бугеб жо буго ирсилазул мал. Гьеб ирсилазул малалдаги цӀелдагӀан, цӀаялдагӀан хъвазе бегьуларо ирсилал данделъун жодоцаго бокьун кьуни гурони. Гьесда хадуб уна гьес васияталъе малъун тараб одна треть, лъабил бутӀа уна гьесда хадуб. Балагъалазе ккола, васиятги цӀализе ккола, гьесул хӀакъалги тӀуразе ккола. Гьел хӀакъал цинги гъоб къоялъ цохӀо къоялъ тӀуран тӀубаларелъул, гьел хӀакъал тӀуразегӀанги, гъосул гӀарац нахъе букӀун, васиятги тӀубазегӀанги, тӀоцебесеб хвел кӀвараб цо, кӀиго, лъабго къоялъ рес бугеб лъикӀлъи хварасда хадуб нилъеца гьабизе бихьизабула. Гьесда хадуб хабатар ракӀалъул как бан, гъосаса искъат гьабун, гъосаса кафарат бахъун, гъосаса садакъа-хайрат гьабун, гъосаса Къуръан цӀалун, цоги-цоги зикру бан, рес бугеб жо гьабизе ккола, гӀадат хӀисабалда гьабугеб, бацӀцӀадаб малги букӀинабе, васиятги тӀубазабе, хӀукъукъалги тӀуразаре, цинги росдал дибирасги гӀалимзабазги бихьизабуралъун бугеб минимальный къагӀида, дополнительный жо гьабулеб бищун гъоркье минимум, гьеб гурого бихьизеги биччаге, хутӀараб тӀокӀлъи бахчо хьван, цинги загьиралдасан гуреб цебе нахъе бахъун, цогиязе захӀматаб букӀунареб хӀал тӀубазеги гьабе. Рекъезабуни, кутакалда рекъола гьеб СалихӀица жергъен гӀадин, дагӀбаги гьабуге, питнаги гьабуге, цинги гьабулеб жо низамалда, гӀадлуялда гьабе.